Yehova mbusa wangadi andilibe kusowa, andigonetsa bwinoli amunsipuwo koma amunsipuwo koma. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 30 August 2023, subtopic kukhazikika pamalo. Mwana Mulungu, khalabe mgelali. Tinasowana kwa tsiku limodzi, dzinativuta kunkhata according ndi malo amene ife tinali. Ndiyamika Ambuye kuti Pastor Juma Juado anagawa chapamtima pa Mulungu. Believer, dzana tinali pano timakambirana, dziko likukwidzingidwa, dziko lakulukutika, dziko igona njala, dziko zinthu zafika pa worse. Nde Mulungu anativumbulutsira titani, tichitenji kuti tichoke njala. Mwana Mulungu, kudziko kuno kuli alesi kwambiri. Kudziko kuno, kudziko kuno kuli anthu atambwali. Kudziko kuno, kudziko kuno kuli anthu amene amangodikirira kuti akhoza kudya kuchokera kwa wina. Kudziko kuno nde Mulungu anatilangiza kunena kuti dzuka waulesi iwe, pita ukaphunzire kwa nyerere. Mwana Mulungu, zona nyerere ikakhale mphunzisi wathu. Nyerere ukamaposedwe ndi nyerere dzochita nyerere mmamawa mpaka na madzulo. Baibulo ikakunena ku buku lija la Miyambo chapter number 6 and verse number 6 akuti pita ku nyerere kapena kwa nyerere waulesi iwe. Kudziko kuno kuli anthu alesi kwambiri, ndiye Mulungu akunena kuti apite akaphunzitsidwe ndi nyerere. Akuti nyererezo zilibe mfumu, nyererezo zilibenso braza wawo, palibe wamkulu pakati pawo, koma zimagwira ntchito mamawa mpaka na madzulo and zimasunga zakudya zawo malimwe. Nyerere sizimamva njala, ndi zahadi, zimajijilika, zimaweka. Ndiye Mulungu anatilankhula. Mwana Mulungu, inali Mande, zinthu zokwanira 8 zimene ife tingachite kuti tichoke mu umphawi. Ndefe tinaona chinthu choyambilira, mwana Mulungu, ziganiza, kuganiza mozama, kulingalira mozama. Nditani kuti moyo wanga ufike pa level ina? Ndichite chani kuti ndikwanitse kumanga nyumba? Nditani kuti chakudya chipezeke? Ndigwire ntchito yanji? Ndiyambe bizinesi yanji? Kulingalira mozama. Usiku muja nkumalinga kuti mawa ndichite chani, kukanguti kwacha nditani? Dziko langa likusowa amuna olingalira, amuna oganiza, azimayi oganiza. Ndi chachiwiri tinaona kuti ndikugwira ntchito, kugwira ntchito zimene wazilingalira zija, uyambe kugwira ntchito, osamangokhala duwache duwache, manguyendera bawu. Aa, bawu iyayi. Palibe amene adagwirira jumbo m'manja ya dzigoli zakubawu, kulibe, kulibe, kulibe. Ndimanena sabata yatha kuti ku ena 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 sagwira ntchito, kumangokhalira misonkhano ya chipani ya ndale. Sindikuti ndimatsutsa kupita msonkhano wa ndale, ayi, koma kumamawaku thamanga, jijilika, chifukwa shadow MP wanu kandi president wanu amene mumankondayo. Msonkhano amabwera kudzayamba cha ma 3 koloko, ndikuti ukhoza kupita ku msonkhanoko utagwira ntchito, kaya ndikudula udzu utadula, kaya ndikumba njerwa utaumba, kaya ndikuswa miyala utaswa, kaya ndikabaza utapalasa. Thamanga, thamanga, ukafike pamene paja nthawi ya 3 koloko ku msonkhanoko, ukapanga nawo bearende. Koma zoti kuyambira mmamawa nawo ni magule onse mmamawa aja, alowe wakunsanje yonkumayang'anira, alowe wina wakuchitipa yonkumayang'anira, liyo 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 yonkumakhabe pamene paja. Banja ti amwene akubwera, ashado akubwera cha ma 3 pompa fund mone. Kodi simumadziwa kuti anzanu aja amakhala akuweka zimene zidzapangisa anthu ambiri kusauka, njalanso nkumakwidzinga njala? Believer, usadandaule. Voice yanga ndinanena kapena kuti ndili ku lodge, ndili mu mzinda, mtawuni mwenimweni mwa Mzuzu. Paja ndimanena choncho kuti mbali inayi kuli wina agona, ndikuti ndikalipe pano akhoza kundidandaula, ndikuti wina sandidandaule, voice dzimveka chonchi. Mmagwira ntchito, mmagwira ntchito, ena kudziyenereza: ayi, ine ndingagwira ntchito imene? Ayi, ine ndikamapalase njinga? Ayi, ine ndikamaswe miyala? Ayi, ineyo, ayi, ineyo, ayi. Ena mpaka na ukana ali mpepala wozoti pitani kuphunzitsa, kukana: ayi, ine ndikakhale mphunzitsi ineyo? Inu, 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 ntchito dzasowa, pitani mukaphunzitse ngati kampata kapezeka. Ayi, ine sindingakhale msilikali yayi. Kuti mwatani? Kuti mwatani? Zimene zidzapangisa ambiri kukulukutika, nkhani ni ndalama. Pakangodusa 30 days kubwera kanthu, zigwira ntchito, osamangokhala dwache dwache. Mudzigwira ntchito, believer, gwirani ntchito, tithane ndi njala, tithane ndi umphawi. Kudziko kuno kuli umphawi, anthu akulukutika, anthu zovala alibe. Kudziko kuno kuli umphawi, anthu malo okhala alibe. Kudziko kuno kuli umphawi, anthu chakudya alibe. Njala, njala, chimanga chadula, ufa wadula, buledi adula, chilichonse chadula. Kuti tikwanise kugula tikusweka kuti tigwire ntchito, tipeze kenakake, kenakake. Wina sakugwira ntchito, akudikira kuti, ah, brother anga ali ku John, ali ku UK, tantumizirani kumeneko. Kuti iye kumangorambalala, Nimangireni nyumba, sakumanga nyumba, koma kuti akudya ndalamazo. Mundigulire ziweto, sakugulanso ziweto, koma kudya ndalamazo. Tambalale kudikira wina ali kumagobo, nzako akuvutika kudya kumene kucha mochita kudzimana kuti akhale mkanyumba kumudzi kuno, koma wanjeranso matumba a simenti, wanjeranso Ziweto zake wanjeranso, kumangogulisa, umangoti yafa, yafa mbuzi chachizungulire, yafa, yafa. Dzimabodza dzalowa, atambwali osagwira ntchito, ongokhalira kunamiza bale awo akunja. Zotsatira zake kukulukutika ni njala, dziko ladzaza. Usamasankhe ntchito oyi. Nditi naonanso chinthu china cha namba 3, ndikudziwerenga bwanji mopaza, chifukwa Mulungu satipasa katundu wa lero. Tinaona cha namba 3, kumpatsa. Kupereka according ni mawu a Mulungu kumatisinthanso pamalo, kumasintha, kumasintha kukulukutika. Mawu Mulungu akuti patsani, kudzapasidwa kwa inu. Ngati uli believer, phunzira kuthandiza, zifundo, phunzira kupereka za dzikhumi, phunzira kupereka zopereka, thandiza ena. Tinaphunzira zimene. Cha namba 4 manena kuti kusunga. Timasunga chani? Ndalama imene umayipereka chakhumi yomwenso umasunga. Ndi manena kuti mu Israeli, mu Yuda amadziwika ndi kusunga, osamakonda kudya ngati tomato. Wina akangopeza ndalama pathumba 100,000, ndekuti pomwepo mpaka nakubala, kumangoyitanitsa anthu akudusani njira: atabwera, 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 tidzautunge pano, tabwera. Kuti kuti adzichoka pamene paja mthumba mwache mutatsala 10,000, zonse atha kumwera kunyumba, ufa kulibe. Ndi amadzuka ndikumati kuona ma MP: ah, phungu amene sakutithandiza yayi, phungu amene tinchosa amene, MP amene tinchosa amene. Tamverani, ngati walephera wekha kusunga, kusamala chuma chako, ndi kumaganiza kuna kuti MP ndi amene adzikudyesa, Kuti kumva dziko ikuwawa kwambiri ndipo ukulukutika chifukwa MP sali pamene paja kuti adzikupasa ufa, koma ali pamene paja kuti atukule dziko. Pamene palibe mulatho pakhale mulatho, pamene palibe sukulu pakhale sukulu, kuti dziko itukuke, msewu umangidwe, osati kuti akamachoka parliament adzingochoka ndi ufa woti adzingukupasa. Uyo ulitambasale ndalama zako mangomwera kulikira kuti akabwera a shadow, akabwera a MP adzakupase ndalama. Believer, tamvera, mchidwe umene uwu watikulukutisa kwambiri, ndipo mchidwe uwu wapangisa dziko langokhala la njala. Udzisunga, udzisunga kandi 100, ukhoza kuyamba sunga ndi 100, tamba sunga ndi 100. Moyo wako ukangophunzira kusunga zinthu sudzakhala chimodzimodzi. Koma amene amadya zonse ngati tomato, tamverani, amankabe akukulukutika, kumvabe kupwereka. Ambuye atithandize. Gawo lina, kuchita malonda. Udzichita nawonso malonda, usamangokonda kugula ya, nawenso udzipanga business, udzipanganso business. Zofunika zimenezi. China tinakambana za budget. Udzigula chimene chili chosowa ku nyumba kwako, osati chimene wachiona ndi maso ako. Aa, osamakondanso kutsanzira ena. Aa, ah, uje ndaona ali ndi suti yabwino, inenso ndigula suti. Zimene zidzasaukitsa, dzapangisa njala kukula kwambiri. Tisamachita chotsanzirana. Ah, nsapato yakuti ndifuna ndigule nsapato ngati ya president, nsapato ngati ya bishop ichi imeneja, ndifuna ndigule nsapato imene ndaona abusa tchale ndi suti yawo ine yake akutumikira, ndifuna ndigule ngati imeneja. Ati ndaona suti imene akambwiri akutumikira nayo pamaliro akambiri, ndifuna imeja ndisakesake ndigule ngati suti ya agama. Dzasaukitsa anthu. Ndifuna ndigule dress ngati ya madamu MP. Uifufudze, pita ukaione mu shop, dress imodziyo ndi 380. Iwe mwezi wonse ukatha, ukati ndalama yalowa wapeza, simakwana 100. Ndofuna dress ngati ya MP, umphawi utha mpaka nakuisakira ngongole. Funa ndifane nawo basi. Ungafane nawo? Ungafane naye zako akangopita komiti imodzi, akapitanso komiti ina, amakhala kuti kandalama akapezeka. Iwe umadikira area chani? Area 12. Ambuye tithandize kwambiri. Bwana Mulungu, tinakambira nanso zoti tidzipewa ngongole. Fa zina zinso zikuvuta kwambiri, ngongole mangobwereka banki nkhonde mwala kumwala, dzatisaukisanso. Ena amene tidakongola aja ngosapemphera, ena adatenga ndalama za banki nkhonde, tidathawanso mpaka napano kuthawa. Ndeti manena kuti ena mpaka na mudakongola passport, ena mwini ngongole mmafoni mwanu, mudakongola ku TNM, ena mudakongola ku Airtel kuti mugwiritse ntchito, simudabwezebe, utambwali. Izo zimasaukitsa. Chomaliza, namba 8, tinati tiphunzitse ana athu ntchito imene ife timagwira. Ngati muli mphunzitsi, ana anu aphunzitse, nawonso aphunzitse. Ndipo ichi nchoonadi, mudzapeza asilikali ambiri ana awonso ndi asilikali, aziphunzitsi, ma headmaster, ana awonso ndi aphunzitsi madera ena. Akakhala kuti ndi kalipentala, mudzapeza mwana wakenso nayenso akupala, akukhoma mathebula, akukonza masofa, ntchito ya adati. Zofunika zimenezi. Ku sukulu anatumizidwe, anatumizidwe atenge ma degree. Talimbikitsani ana anu aphunzire, chifukwa ngati simuphunzitsa mtundu udzakulukutika mpaka na kalekale. Haleluya! Tiwerenge mawu a Mulungu mu passage ya ndikuyamba zonena kuti kukhazikika pamalo, kukhazikika pa Gerari. Mudzayima chidachitika Genesis 26. Ndiwerenga mawu a Mulungu koma mojowajowa. Ndambe nkuwerenga verse number 2. Ndipo Yehova adamuonekera iye nati, "Usatsikire ku Igupto, ku Igupto, khalabe mGerari, khalabe mdzikomo mmene ndidakuza iwe." Khala mulendo mdzikomo, icho china, khala mulendo mdziko muno, khala mulendo mGerari muno. Isaki kuti adzipita kwa Afilisiti, adachita kumva liwu la Mulungu kuti njala yalimba, pita Gerari. Mudziwa kudziko kuno ngati kukuvuta kwambiri, anthu akuyendera maganizo awo and sakuchita muchapa mtima pa Mulungu, kumangotsanzirana chifukwa choti wina apita ku Joni, nayenso adapita ku Joni. Ndikunena pano kuvutika kwambiri. Ambuye atithandiza. Sitinamalize kuwerenga. Ndiwerenge verse number 12. Bible linakuti, ndipo Isaki anadzala mdzikomo, nalandira za makumi khumi mchaka chimenecho, ndipo Yehova anamudalitsa iye. Oh, haleluya! Verse 13, ndipo anakula munthuyo, nakulakula kufikira kuti anakhala wamkulukulu. Tiyime pamenepo. Ndimafuna ndilimbikitse wina kumawa kuno. Mzuzu ndimvetsere, Malawi tamvetsera, Afirika tamvetsera. Khazikika pamalo, khalabe mGerari, usachoke mGerari, chitabe mGerari, limabe mGerari. Baibulo nena kuti Isaki atachoka mdziko lawo, Mulungu adamuwuza kuti pafika dzinthu padzavuta, choka kuno. Ndipakuti njalayo idali yayikulu kwambiri yoposa nthawi ya adadi yake. Ndipo Mulungu adamtsogolera nkupita kwa mfumu ya Afilisiti ku Gerari. Ndakuti ali ku Gerariko amalingalira zoti achoke ku Gerariko apite ku Igupti. Ndiye Jehova adamuwuza kuti, chonde usachoke mGerari, usatuluke pamalopo, khazikika, khalabe pompo, usachoke mGerari, khala pamenepo. Mwana Mulungu, Baibulo linakuti atakhala mGerari muchaka cha njalacho, atajijilika, atagwira ntchito, akuti adadzala, adadzala, nakolola, nalandira dzinthu makumi makumi. Adakolola, njira ina adapindula. Isaki adapindula, Isaki adakolola, Isaki adapambana, Isaki adagonjetsa, chifukwa adakhazikika mGerari. Ena kusaukaku kusamukasamuka, maudziwa kusamukasamuka kumasaukitsa. Ndikukamba dza kusamukasamuka. Ndikupempheni, khazikikani, khalanibeni mGerari, chitanibeni mGerari, khalani mGerari. Pokhapokha ngati kumwamba kunganene kuti tuluka, udzituluka. Kumwamba kukanena kuti choka, udzichoka. Apa kamundimvesa kaya, dziko langa ladzadza ndi anthu amene samvesera kumwamba, and makutu akumwambawo alibe. Anthu amangosamukasamuka, zotsatira zake amakaonongeka. Mwana Mulungu, ndiye ndi umboni pa nkhani. Mukawerenga buku la Rute, Rute kuli banja lina, Naomi ndi mamuna wake Ahimeleki adasamuka kuthawa njala ku Betelehemu, koma osamvetsera Mulungu, ndikupita ku Mowabu osamvetsera Mulungu. Mudzamene chidachitika, atangofika ku Mowabu adafa Ahimeleki. Adachoka pamalo asadamvetsere Mulungu, adasamuka, panalibe pangano ndi Mulungu. Atangofika Mowabu adafikira maliro. Iyeyo atafa, ana ake aja adapeza mabanja. Anapeza mabanja, anaja sanabale. Baibulo nakuti ananso adafa. Adapita ndi akatundu, adapita ndi mbuzi, adapita ndi ng'ombe, koma atangofika ku Mowabu, bwana Himeleki adamwalira. Mwana wake, ana ake amunanso awiri atangokwatira kumene adamwalira. Ndipo adamwalira ndikusiya atsikana anamiyali. Namiyali amene nina Oripa ndi Rute. Mpamene pakubuka dzina la Rute. Rute si Muisraeli, si Muyuda. Rute ngwa mitundu. Rute ndi Mowabu, koma adakwatidwa ndi Muyuda. Zotsatira, atamwalira Muyudayo, Rute adakakamira apongozi. Ndimafuna ndinene kuti kusakhazikika kumapesa, kusakhazikika, kuchita zinthu mosamvesera Mulungu kumasaukitsa, kusamukasamuka kumasaukitsa. Ena kuti, "Daddy, ndasamukapo mpano, ndalowa nyumba yatsopano." Simunena zimenezo, simangochoka nyumba yakalowa nyumba. Haleluya! Ndikunena zokusintha dziko, kuchoka dziko iyi kupita dziko iyo. Mwamvetsera Mulungu kapena ayi? Kumwamba kumuuza Isaki, "Khalabe mGerari, khala mGerari, ndili nawe chochita mGerari. Khala mGerari, ndikutukula mGerari. Khala mGerari, ndikudalisa mGerari." And Mulungu ngokhulupirika. Chidachitika ncha akuti adadzala mu chaka chimenecho, adadzala ndi kukolola, adapeza chuma, adalandira za makumi makumi, adakolola. Pamene ena akulukutika chifukwa cha hadi ya Isaki. Ndikamanena kuti tigwire ntchito, mpamenepa, mpamenepa. Mudziwa, kuMalawi kuno ngakhale njala yafika pawesi chonchi, ndimanena sabata yatha kuti ena mnyumba mwawo ali nacho chimanga, ali ndi ufa, moti atawerengesera nga akhoza kudya kwa zaka 2 kutsogoloko, chimanga chimene ali nacho mdziko momwe muno. Believer, usanditsutse ngati ulibe ndiweyo, koma wina ndikunena pano ali nacho chimangacho, ali nacho. Wina ngochigulagula cha bizinesi. Sindikukamba za anthu a bizinesi, koma ndikukamba za alimi amene ali okangalika. Amayigwiritsa ntchito mitsinjeyi, madzi osamango ayang'ana edi, kupita ku nyanja kangoyang'ana, madzi abwino edi, kupita kangoona chambo, mukuona bwa, nsomba, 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 ng'ona, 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 mvu, mvu. Peza plan, tagula kena kache kapampu, madzi aja sangodusa, wapatuse pa garden yako. Panga zamasamba, anthu adzikupeza kudimba konko, ndikumaraka iwe, ndikumagula kumene kuja ufa, ndikumapezeka. Udzala tomato wako, udzala masamba ako, udzala chimanga chako, mpaka na nkumakolola. Njala ija iweyo nkumathana nayo. Koma mukangodikira kuti achimwene anga ku UK, zimene zidzatisaukitsa kwambiri, achimwene anga, sister wanga ku South Africa, ena mpaka na mwamba kunyozana. Lero date ndi 30. Kodi achimwene konko mulipo? Sister mulipo? Kodi mutiganizira kumalako? Ena mpaka na pano kubolokani manambala, mukuzunza kwambiri. Oh, haleluya! Ndimati ndikulimbikitseni, khalani beni mGerari, khalani beni mGerari, khalani beni mGerari. Ndikunena ndi ena, chitukuko chanu, kudalitsika kwanu kuli dziko lino la Malawi. And mukasamuka ku Malawi kuno, ngati simumvetsera Mulungu, kumene mukupitako mukakulukutika kwambiri, and mudzabwera chimanjamanja, mudzadabwa anthu amene mudasiya kuno aja atatukuka. Kuteku pali wina kusweka kuti achoke ku Malawi kuno apite South Africa, Mulungu kumeneko akandalitsa. Kili apa inkumvetsera Mulungu. Kodi kumwamba kuti ndichite cha? Kumwamba kuti ndikhale pati? Kumwamba kuti ndilime cha? Kumwamba kuti ndi ukangomvetsera, khazikika pamalo. Ndikulankhula ndi wina, undivomereza kuti nzonadi, maso ake aonanso. Ena ali kunja pano akukulukutika kunjako. Funso ndinayo, mudapita kumeneko mudamvetsera Mulungu? Mudamvetsera Mulungu? Believer, usanditsutse. Ndidachitikako chisomo ine nkuuluka kupita ku South Africa mu zaka zitatuzi, 2021, 2022 komanso 2023. Maso anga andaona ine ena akukhala pamalo, ndikuza kuti ali pamalo apo pamapezeka anthu amene ntchito alibe, anthu amene akugona ma street amapezeka apo. And ndinayipeza galimoto itayima, anthu ali pa line, ndi akutiuza amene ankatendetsa kuti ena mukuona apawa ndi Amalawi, anthu ali pa line. Chaka chomwe chino ndili kumpumalanga, amata kumpumalanga, tinali msonkhano ku White River. Ndi anatitenga pa galimoto kudzatisiya ku Nelspruit, tikwere basi yobwera ku Joburg. Ndi mgalimotomo mudali chipoto cha mpunga kuphikaphika, ndi padali chipoto china cha nyemba kuphikaphika, ndi chipoto china chodzadza ndi kabichi kuphikaphika. Ndi ndidafunsa, idzidzi zikupita kuti? Ndakuti tikupita kapatsa anthu ovutika ku Nelspruit, tikakusiyani pa bus depot, tikupita kagawa kwa anthu ena ovutika. Ndi amene akuchokera kuti? Akuchokera ti maiko around ozungulira South Africa. Anthu adachoka maiko awo ali meneko, chakudya chimachita kubwera ndi azungu, amwenye, ena ochita bwino, anthu okuda amene ali mzinthu amaphika mpunga wawo mkaga, ende akangofika amachita limbana pa line. Mudzafa cha ena adanyamuka asadamvetsere kumwambayo, adanyamuka asadamvetsere. Ndimafuna ndikulimbikitseni, mwana Mulungu, mupemphere, musale kudya. Mulungu amene ine ndinkhulupirira amalankhula, amakutsimikizira. Nyamuka mwana wanga, pita mgelali. Akakuwuza kuti pita mgelali, ukafika mgelali, believer tamvera, umadzala, umakolola, umapambana mgelali, chifukwa chakuti kugelaliko udapita chifukwa kuti Mulungu adakuwuza kuti ukhale mgelali, ukhale mgelali. Ambiri akulukutika, ambiri akulira. Ndikulankhula pano wina akusowa transport kuti abwerere kumudzi, akuisowa transport. Atakhalako zaka 8 alibe chilichonse, ali chimanjamanja. Ndimafuna ndikulimbikitse, pemphera. Mwina nkutheka malo ako amdalitso ubwererenso ku Ntcheuku, bwerera ku Mzuzuku, bwerera, bwerera ku Nkharabe, bwerera, bwerera ku Mzimba, anthu akudzala kuno. Ndimati ndilize khwerere, bwerera ka uchokera ku Nsanje, uchokera ku Chikwawa, ngati dzakuvutitsitsa tsazika, ungopeza transport, ukangobwera kuno kudzangoyamba kuthamanga, ndipo dzadabwanso, aa, kuno dzutheka. Believer, dzimatengera malo amene Mulungu akuwuza kuti ukhale, and malo ako dzimakuyendera. Kuteko ena amene nyengo dzalimba, muli malo amene sali yanu, ndipo ukamakhala malo amene sali yako, Mulungu amakudikirira mpaka ino udzakhazikike pamene iye akufuna kuti ukhazikike. Ena ndifo yoti ana anu akuvutika kwambiri, sidziyendayi pakana mudzakhale pamalo povomerezeka. Haleluya! Khalabe mgelali, khalabe mgelali. Mwala oyendayenda, achewa amanena choncho kuti suyanga ndere. Khalabe mgelali. Ndikukamba ndi ena ali ndi kamzimu kaja kongochokachoka pamalo, kamzimu kosakhazikika, kamzimu kongoyendayenda, kamwendo njira, kamzimu kamene ka believer kamatcherengesa, kamasaukitsa kwambiri. Ndikulimbikitse, khazikika pamalo. Ambiri asemphana ndi mdaliso wawo kusakhazikika. Khazikikani pa ministry imeneyoyo. Ngati Mulungu akuwuzani kuti ndimpa, khalani pamenepo. Ena ndikunena pano maministry asintha over 27, matchalichi, matchalichiwa pena alowa iyo, kena achoka. A, ndalowa pa mtunda ija yautentha, iye ndachoka pamene ndalowa paja yozizira, ndalowa ija yapamwala ija, iye ndachoka, ndalowa yapa kutele. Kwa anthu ambiri ngosakhazikika. Khazikika pa gulupu imeneyi, adzakukweza, adzakudalitsa. Khazikika pa tchalichi imeneyo, adzakukweza Jehova, adzakupasa chimene ukusowa. Ndikuti khazikika mboma limenelo, Jehova ali mkatundu wako. Khazikika ndi aphiriwo. Banja yachingati imene kuti kudziko kuno anthu dzangobwera ngati fashion kumangodalitsa ukwati. Wina ndikunena naye pano adalumbira, adadalitsa, adalonjeza kwa akazi ambirimbiri, "Ndikukutenga iwe kukhala mkazi wanga ukwati pakata imfa dzatilekanise." Ndipo amachita kunena anthu akumva, Muchuma, mumphawi, sindidzakusiya." Wanena zimenezi kwa anthu angati? Mulini mamuna onambacha, simungakhazikike. Anabanda, simungakhazikike. Ndikukamba ndi inu amuhango, simungakhazikike pa banja limeneli, simungakhazikika pamalo. Chinzimu choyendayenda chasokoneza chinthu, zinzimu chosakhazikika, ambiri akulukutika. Ndimati ndinene, khalabe mgelali. Ena mgelali wanu ndi agamawo, khalabe mgelali. Gelali wanu ndi abandawo, khalabe mgelali. Malawimo khalabe mgelali, mu South Africamo khalabe mgelali, usachoke pa UK, nkhalabe mgelali. Ku America kuni mgelali wako, usachoke upite ku Egypt, chifukwa ku Egypt akakuumbudzako. Khalabe mgelali, khalabe mgelali. Believer, tisiyane pamene palero bwanji, kufikira na mmawa tidzayipitirize nkhaniyi. Ndili mu mzinda wa Mzuzu lero, tikungopuma mama mpaka na madzulo. Amene mungafune kuti tionane, mukhoza kubwera nthawi yabwino. Tikugona pa Mphatso Lodge. Ngati nkotheka, bwerani tionane, kungopatsana moni maso phaphapha, kulimbikisa dzalimbikisana. Mwina ena ni maloto, ena ni nyengo zanu zolimba, tikhoza kupemphererana, koma tilibeko service yapadera yoti timangirira zida nkumayimba nyimbo pamene pa kuti pa ine ndikalowa, ayi, koma mawu achilimbikitso, chifukwa sindili ndekha. Tili timu ya anthu okwanira ngati ti 12, 12. Ndiwo ndaphatikiza ndi dalaivala yemwe, kutanthauza kuti tikhoza kudzakambirana, tikhoza kupemphererana, tikhoza kulimbikitsana. Koma muyimbe foni kuti ndikubwera, chifukwa nthawi kena ndilowa nawo mtawuni. Atate, mdzina la Yesu ndikupemphera, tipaseni mzimu okhazikika, mzimu okangalika, mzimu omvetsera Baibulo. Tisamachite zinthu patokha, koma tidzichita zimene Mulungu mwatiuza tichite. Mzanga uyu, m'bale wanga uyu, mayi anga awo wadada, ndikupemphera Jehova akhazikike, and mzimu okhazikika mgelali ukhale pa iye, akolole, apindule, atukuke mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.